Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 5 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marahay na pagkahapon para sa mga pagbabareta ngunyan na pagkahapon sa pangalan ni Nicole Ann Gloriani. Ako po si Jenny Balyaran. Nakapagpiyansa na si Senador Jinggoy Estrada ng 90,000 pesos para sa iyang graft key sa Sandigang Bayan. Personal na nagpasiring ang senador sa anti-graft court matapos siyang isyuhan ng arrest warrant kang 2nd Division. Nagugat ang kaso sa pag-ako niya kang kickback sa flood control projects, mantang pinahimutikan naman kang senador ang mga aligasyon. Pag-imbestigaran na kang Philippine National Police ang iba pang majority senators kasunod kang pagdulag ni Senador De La Rosa sa Senado. Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., pag-imbestigaran na ninda ang gabos na anggulo mantang padagos ang sa indang paghanap ni mga ebidensya may kinaaraman sa nasabing insidente. Mentras, sigun kay Secretary of the Interior and Local Government John Vic Rimulya, pigilibot na ninda ang bilog na Pilipinas para hanapon si Senador De La Rosa. Nagtao naman ning patanid si Nartates sa mga mapapatunayan na matabang sa pagtago kang senador kung sahin maampang sa padusa susugian sa leyes. Siniguro man kang Philippine National Police ang sa inang bilog na kooperasyon sa bagong Extrajudicial Killings o EJK Truth Commission. Katayuhan kang komisyon na idokumento ang mga paggadan asin pag-aabuso sa iraram kang madugong kampanya laban sa iligal na droga kang administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Asarong pahayag ngunya na Biyernes, sinabi ni PNP Chief General Melencio Nartates Jr. na pigaako ninda ang anuman na independent initiatives na may katuyuhan na maghatod ning kalinawan sa nasyon. Tinawandoon niya na suportado kang pulisya ang paghahanap kang katotohanan asin pakikipagtabangan o makikipagtabangan sinda sa komisyon susog iyan sa mga legal na protocols. Ipigkukonsiderar kang Department of the Interior and Local Government na magbugtak ng reward money para mahanap si Senador Ronald Bato de la Rosa asin maarestar. Sa ngunyan, wanted kang International Criminal Court ang dating hepe kang Philippine National Police dahil sa papel sa madugang war on drugs sa irarom kang Duterte administration. Sa ikadumang simana na paghanap kang mga otoridad sa nagatagong senador, sinabi ni Secretary Rimulya na posibleng magtao sindaling pabuya para madakop na ang senador. Alagad sa ngunyan, day pa iniepektibo asin padagos pang pinag-aadalan. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, nagapadagos ang Department of Education na sa indang nationwide o Plan Balik Eskwela bilag paghanda sa pagbubukas kang school year 2026-2027 sa Hunyo 8 ngunya na taon. Sigun kay Education Secretary Sani Angara, igibuhon ang Oplan Balik Eskwela magpuon Hunyo 1 sagkod Hunyo 11 para masiguro ang maray na pagbubukas kang klase sa bilog na nasyon. Katayuhan kang programa na maparikas ang enrollment process, masimbagan ang mga concern kang publiko asin masiguro na handaan mga eskwelahan para sa panibagong school year. Nasa 16 na ahensya kang gobyerno asin utility partners ang nagpapartisipar sa preparasyon para sa pagbubukas kang klase.
Idineklara naman bilang bagong representante kang One Tahanan Party List ang negosyante asing media na si Executive Secretary o Executive na si Elmer Catulpos. Si Catulpos ang nagsalida kay dating Representative na Daniel Odocado matapos magdimitir sa pwesto dahilan sa issue sa salud. Enot ng piglinaw ni Odocado na daining kinaaramanan sa iyang pagdimitir sa pwesto at sa iyang pagboto sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kasabay ni Odocado si Franz Legaspi na nagbutas naman bilang kinatawan kang Pinoy Workers Party List. Sigun kay Commission on Elections Chairperson George Garcia, ang pag-asumer ni Catulpos sa pwesto kasunod naman kang pagdimitir kang ikaduwa asin ikatulong nominis kang partido. Enot nang nagserbi si Catulpos bilang presidente kang General Santos Sinti Chamber of Commerce asin nagserbi man sa Philippine Red Cross and Rotary. Sa iba pang barata sa lado nasyonal, inagyat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tugang na si Senadora Amy Marcos na siguruhon na mapagkakatiwalaan ng mga pinagkakuwaan na impormasyon. Inilalo na sa aligasyon na term extension asin no election pag-abot kang taong 2028. Sigun kay Presidente Marcos, mas kinuarin na pag-urunan kan sa iyang administrasyon ang mga pigasabi ni Senadora Amy. Makulog sa mata ang mga nangyayaring tensyon asin iskandalo sa Senado. Ining pahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sinabi niya na dai mapugulan na ikumpara ang estado kang Senado kang sinda pa mga senador kasabay si Executive Secretary Ralph Recto. Sa ibong kaini, positibo pa ang presidente na may ibabalik pa ang kredibilidad kang Senado pag abot kang panahon. Tinawan doon ni Senador Ping Lacson na sarong enforced error ang pagsabay kang nasyon sa tensyon sa kadagatan. May kinaaraman ini sa post ni Senador Robin Hood Padilla sa social media kung saan pigtawan doon kiini ang gera sa Medio Oriente asin tensyon sa pagultanan kang China asin Taiwan para matauwaning paliwanag ang ipigbubusol na tugutan ng ibang senador na mag-atindir sa sesyon online o via video conferencing. Pahayag ni Lacson na sa iyang X account ang pigasabi kan sa ina pag-iriba bako man force kundi unforced error o dai pagpigtutuyo na sala. Enot ng tinaawan doon ni Lacson na posibleng dai magtrayumpo ang mosyon para tugutan ang virtual participation kan sarong senador dahil iyan sa erarong kang mga regulasyones tutugutan sa naini kung may force as si national emergency. Sa iba pang barata sa lado nasyonal, posibleng imbestigaran ni Senate President Alan Peter Cayetano may kinaaraman iyan sa papel ni suspended Acting Sergeant at Arms Mau Aplasca sa nangyaring pambabadil sa Senado kang Mayo 13. Sigun kay Interior Secretary John Vic Rimulya, kakaputunin na si Aplasca kung sisay ang nagtao sa iya ning direktiba. Matatandaan na bago ang shooting incident, sinabi ni Aplasca na igwasing daning aarestaron. Tinawan doon kang opisyal na gusto nilang maaraman kung sisay ang nagsugo sa pag-arestar o kang sabihon ni Aplasca na igwaning dadakupon. Ini dahil dai nagihiro na daining direktiba ang Office of the Sergeant at Arms. Matatandaan, inako kang retired Major General na siya ang enot na nagpaputok kang warning shot laban sa tauhan kang NBI bilang parte kang rules of engagement kapag nabugdak sa piligroan sa indang mga pag-iriba. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal sa sakuyang pagbabalik. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Iba pang barata sa lado nasyonal, nagpaluwas na ning warrant of arrest as in whole departure order ang Sadigang Bayan 2nd Division laban kay Senador Jinggoy Estrada. Alagad enot nang nagbutwa digdi sa DCGB News na nakapagbayad na inikang sa iyang piyansa na nasa 90,000 pesos ngunya na pagkahapon. Kasabay man sa tinauan o kasabay man sa mga nakasabay sa listahan kang warrant of arrest as in whole departure order, iyo sina DPWH Secretary Manuel Bunuan as nagkapirang dating opisyal kang DPWH NCR may kinaaraman sa kasong graft o flood control kickback scheme. Pinamamayuhan ni Presiding Justice Geraldine Econg ang 2nd Division na nagkakapot sa kaso ni Estrada. Kasabay sa mga correspondents na pinatawan kang kaparehong kasuguan, sina Engineer Danril Cortuna, Engineer Arturo Gonzales Jr. as in Engineer Manny Bolosan. Nagkondukta sina Presidente Bongbong Marcos Jr. as in Japanese Prime Minister Takaichi Sanei kang signing ceremony as in joint press conference ngunya na pagkaaldaw sa Japan. Kay bahal sa napagkasunduan kang duwang leader ang formal na negosasyon para sa paghiras as in military information pagtaon ning iba pang mga programa na makakatabang sa mag-inibong na lado na nasyon as in pagtabang kang Japan sa stockpiling ng petrolyo para sa ASEAN. Napag-urunan man ang mga kasunduan para malikayan ang double taxation, siring man General Military Security Agreement as in pagsuporta kang Japan sa Pilipinas.
Seryosong pigukonsiderar ang asin pinaghahandaan ni Senadora Risa Ontiveros ang posibilidad kan sa iyang pagkandidato sa pagka-presidente para sa 2028 elections. Sinabi ni Ontiveros na sa katapusan kang taon o first quarter kang masunod na taon kung si Isay ang pinakahalangkaw na halimbawa sa survey, magkasararo sindagabos para sa tawong ito na susuportahan kung saan siya mano ang ibang tawo. Tinawanin doon kang senador na o senadora na dapat saro sana ang ilaban para may fighting. Nagpromisa naman ang Pilipinas sa Japan na papakusugunpaan sa indang maritime cooperation sa tahaw iyan kang tensyon sa Indo-Pacific region. Sigun kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., mantinidong limitado o komitido ang duwang nasyon na isulong ang international law, pagprometer ning estabilidad, asin mag-advokar para sa mga katrangkilohang solusyon ka mga dai pagkakasinabutan. Sa iyang pagtaram sa National Diet o sa sa iba pang aktibidad sa Japan, inafirmar kang duwang nasyon ang fundamental belief na ang gabos na estado anuman ang kadakula o poder patasana. Igwaning boses asin libre na isulong at sa idang pag-uswag, susugiyan sa international norms and law. Kinontestar naman kang kampo ni Lite Representative Martin Romualdez ang pagduon kang publiko sa dating House Speaker bilang mastermind kang flood control scandal. Sigan kay Attorney Eileen Atienza, tagapagtaram kang kongresista na daipigigibo kan sarong tawo sana ang national budget. Bako inipugol ni sarong opisina asin lalong kayang diktahan o kontrolon kang House Speaker. Dagdag pa niya na ang aligasyon na si Representative Romualdez igwa ng functional control o mas malala na siya ang mastermind bilang bilog na flood control scheme iyo ang bako suportado asin bako pareho sa mismong istruktura kang gobyerno steering man sa katuwang o katuwal na proseso kang national budget. Iba pang bareta sa lado nasyonal, nahampang sa mga reklamong kriminal asin administratibo si dating Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman katakod iyan kang illegal na paglipat kang bilyones pesos na pondo. Hali iyan sa PhilHealth asin Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC pasiring sa National Treasury. Ang reklamong iniipigsoon na ni Dr. Tony Liachon sa Office of the Ombudsman kontra kay Pangandaman para sa technical malversation, graft asin iba pang administratibong biolasyon. Nakalaag sa reklamo na dapat na isabay si Pangandaman bilang respondent dahilan sa papel kaini sa pag-aprobar asin pagpapautob ka mga lakdang katakod kang kontrobersyal na paglipat o pagbalyo kang pondo mantang siya pa ang sekretarya kang DBM. Ultimo sa detalye kang bareta sa lado nasyonal, sobra sa 1 milyon ng mga grade 11 students sa bilog na nasyon ang nanidipisila na masabutan ang sa inang pigbabasa. Sigon iyan sa report kang Second Congressional Commission on Education o EDCOM-2. Napag-araman na nagluwas sa ginibong Senior High School Literacy Assessment kang Department of Education kang Marso ngunya na taon na nasa 1.3 milyon sa 1.4 milyon na grade 11 students ang may problema sa reading comprehension. Sa namenteng 12% sana ka mga estudyante ang grade 11 ang may kukonsiderar na independent learners o kaya kayang masabutan ng marhay ang sa indang pigbabasa. Ang nasabing numero haros anom sa kada 10 estudyante ang nasa frustration level. Ang pinakakababang level kang literacy kung saan haros daininda na sasabutan ang pigbabasa. Mientras tanto, haros 3 sa kada 10 mga estudyante man ang nasa instructional level na nangangaipo pa ning giya hali sa mga paratukdo tangali na masabutan ang teksto kan sa indang pigbabasa.
Mientras pigbason naman kang ECT Teachers Party List ang sistematikong problema sa educational system, partikular ang pulisiya kang mas promotion sa mga estudyantes. Bako sa daan grade 11 students ang apektado kang problema dahil lanta si Kun sa EDCOM 2, nasa 40% ka mga estudyante sa gabos na grade levels ang nadidipisilan man giraray sa reading comprehension. Sa katakod na bareta, sinabi naman ni Education Secretary Sani Angara na tututukan kang Department of Education ang training o teachers training, tangali ng mas mapakusog pa ang pagsabot ng mga estudyantes bako sa nasa memorization asin sa iba pang mga programa. Yan na po ang kabilugan ka mga bareta sa lado nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga-enot sa radyo DCGB. Nakaibata sa lado technical si Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Martinez. Ako po si Jenny Baleran, marina pagkahapon sa mga nakatutok via DCGB News Online, siring man ang rayao na sa indang harong. Mabal sa pag-antabay, bye-bye. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang